La peau est d'une somptueuse douceur. Le corps. Le corps est maigre, sans force, sans muscles. Il pourrait avoir été malade, être en convalescence. Il est imberbe, sans virilité autre que celle du sexe. Il est très faible. Il paraît être à la merci d'une insulte, souffrant. Elle ne le regarde pas au visage. Elle ne le regarde pas. Elle le touche. Elle touche la douceur du sexe, de la peau. Elle caresse la couleur dorée, l'inconnue nouveauté. Il gémit, il pleure. Il est dans un amour abominable. Et pleurant, il le fait. D'abord, il y a la douleur. Et puis après, cette douleur est prise à son tour. Elle est changée, lentement arrachée, emportée vers la jouissance, embrassée à elle. La mer sans forme, simplement incomparable. Déjà sur le bac avant son heure, l'image aurait participé de cet instant. L'image de la femme au bas reprisé a traversé la chambre. Elle apparaît enfin comme l'enfant. Les fils le savaient déjà, la fille pas encore. Ils ne parleront jamais de la mère ensemble, de cette connaissance qu'ils ont et qui les sépare d'elle, de cette connaissance décisive, dernière, celle de l'enfance de la mère. La mère n'a pas connu la jouissance. Je m'aperçois que je le désire. Il me plaint, je lui dis que non, que je ne suis pas à plaindre, que personne ne l'est sauf ma mère. Il me dit « Tu es venu parce que j'ai de l'argent ». Je dis que je le désire ainsi avec son argent, que lorsque je l'ai vu, il était déjà dans cette auto, dans cet argent, et que je ne peux donc pas savoir ce que j'aurais fait s'il en avait été autrement. Il dit « Je voudrais t'emmener, partir avec toi ». Je dis que je ne pourrais pas encore quitter ma mère sans en mourir de peine. Il dit que décidément il n'a pas eu de chance avec moi, mais qu'il me donnera quand même de l'argent, de ne pas m'inquiéter. Il s'est allongé de nouveau nous nous taisons. Le bruit de la ville est très fort dans le souvenir. Il est le son d'un film mis trop haut qui assourdit. Je me souviens bien, la chambre est sombre, on ne parle pas, elle est entourée du vacarme continu de la ville, embarquée dans la ville, dans le train de la ville. Il n'y a pas de vitres aux fenêtres, il y a des stores et des persiennes. Sur les stores, on voit les ombres des gens qui passent dans le soleil des trottoirs. Ces foules sont toujours énormes. Les ombres sont régulièrement striées par les raies des persiennes. Les claquements des sabots de bois cognent la tête, les voix sont stridentes, le chinois est une langue qui se crie comme j'imagine toujours les langues des déserts, c'est une langue incroyablement étrangère. C'est la fin du jour dehors, on le sait au bruit des voix et à celui des passages, de plus en plus nombreux, de plus en plus mêlés. C'est une ville de plaisir qui bat son plein la nuit, et la nuit commence maintenant avec le coucher du soleil. Le lit est séparé de la ville par ces persiennes à claire-voie, ce store de coton. Aucun matériau dur ne nous sépare des autres gens. Eux, ils ignorent notre existence. Nous percevons quelque chose de la leur, le total de leur voix, de leurs mouvements, comme une sirène qui lancerait une clameur brisée, triste, sans écho. Des odeurs de caramel arrivent dans la chambre, celles des cacahuètes grillées, des soupes chinoises, des viandes rôties, des herbes, du jasmin, de la poussière, de l'encens, du feu de charbon de bois. Le feu se transporte ici dans des paniers, il se vend dans les rues. L'odeur de la ville est celle des villages, de la brousse, de la forêt.